بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله مولانا العظيم. Donc, Bismillah, on commence cette leçon. Le titre, c'est le cours L'alphabet en images. L'alphabet en images. Picture alphabet. Picture alphabet. Premièrement, A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. G. J. K. K. L. M. L. M. N. L. M. N. O. O. P. P. Q. Q. R. R. S. S. T. T. U. U. V. V. Double V. V. Double V. Double V. X. Y. X. Y. X. Y. Et Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. La lettre A. La lettre A. La lettre A. La lettre A. La lettre. La lettre A. Ananas, abricot, tomate, tomate, bateau, ballon, ballon, bille, bille. La lettre C, la lettre C, la lettre A, la lettre B, la lettre C. Camion, crabe, citron, docteur, soldat, cadre, cadre. La lettre C, la lettre D, la lettre C, la lettre D.
La lettre E, la lettre F. La lettre E, la lettre F. Éléphant. Zèbre. Zèbre. Carrosse. Carrosse. Femme. Enfant. Famille. Femme. Enfant. Famille. Femme. Enfant. Famille. Famille. La lettre G, la lettre H. La lettre G, la lettre H. Garçon. Girouette. Girouette. Gars. J. Gars. J. Garçon. Girouette. Gant. Gant. Hérisson. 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 Chat. H. H. La lettre GH. La lettre I. La lettre J. La lettre G. La lettre J. Iris. Indien. Indien. Égane. Iguane. Égane. Iguane. Égane. Jardinier. Jouet. Jockey. Jouet. Jockey. La lettre K. La lettre L. La lettre K. La lettre L. Koala. Képi. Képi. Kangourou. Kangourou. Loupe. La loupe. Feuille. Feuille. Loup. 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 La lettre M. La lettre N. Maison. Montre. Ami. Ami. Friend. Ami. Friend. Nénuphar. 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 Nombre. Number. Nombre. Number. Animaux. Animal. Animaux. Animaux. Animal. La lettre O. La lettre P. Un pot. Concombre. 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 Oiseau. Oiseau. Pont. Pont. P-on. Pont. P-I-P-E. Pipe. Pipe. Poussin. Poussin. P-O-U-P. Poussin. Poussin. La lettre Q. La lettre R. Coq. C-O. Coq. Coq. Plaque. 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 Équipe. Team. Équipe. Team. Un rat. Une terre. Heurte. Une terre. Tricot. Tricot. La lettre S. La lettre T. Serpent. Serpent. La soupe. La soupe. Un stade. Football. Un stade. Table. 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 Tableau. Un tableau. School. Un tableau. Un train. Train. La lettre U. La lettre V.
la lettre U, la lettre V. Université. Uniforme. Uniforme. Plume. Plume. Vélo. Voiture. Vélo. Voiture. Avion. Vélo. Voiture. Avion. La lettre W, X, Y, Z. Kiwi, clown, clown, xylophone, X, xylophone, xylophone. Yaourt, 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 zoo. Z, O, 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 zoo, zoo. L'alphabet, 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 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, W, X, Y, Y, Z, Z. Second leçon. Le cours, les voyelles, fruits et légumes. Fruits et légumes. Fruits et légumes. Fruit and vegetable. Fruit and fruits et légumes. Fruits and fruits, fruit. Légumes, vegetable. Une pomme. Une pomme. Un avocat. Un avocat. Un avocat. Un avocat. Un avocat. Une banane. Une banane. Un chou. Un chou. Un chou. Une carotte. Une carotte. Une cerise. Du raisin. Raisin. Du raisin. Des poireaux. Un poireau. Des poireaux. Un poireau. Des poireaux. Un citron. Une noix. Une noix. Une orange. Une poire. Une orange. Une poire. Un ananas. Un ananas. Un ananas. Un ananas. Des framboises. Des framboises. Des framboises. Des fraises. Des fraises. Des fraises. Des tomates. Des tomates. Une tomate. Des tomates. Une tomate. Les voyelles françaises sont. Les voyelles françaises sont. Voyelles in English. Voyelles. Les voyelles français. Voyelles. Voyelles in English. A, E, I, O, U, Y. A, E, I, O, U, Y. Ce sont des voyelles. Voyelles. Majuscule, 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 capital, capital, capital. Majuscule. A minuscule. E minuscule. Tiny, tiny. Exemple. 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 Exemple.
Or, en français, exemple. Un ananas. Un ananas. Un ananas. Un masculin. Un mâle. Un masculin. Yes? Masculin. Mâle. Un. Une féminin. Féminine. Une féminin. Féminine. Une tomate. Une tomate. Une tomate. Une tomate. Du raisin. Du raisin. Une carotte. Une carotte. Singulier, singulière. Singulier, singulier, singulière. Un, one. One carotte. One. Singulière. Une. Pluriel, plural. Des carottes. Une carotte singulière. Des carottes plural. Plural. Pluriel. Pluriel singulier. Pluriel singulier. Plural. Un poireau. Un poireau. Un poireau. Des cerises. Des cerises. Des cerises. Des cerises. Des framboises. Des framboises. Raspberry. Raspberry. Framboise. Les. Les framboises. Des framboises. Similar. Des framboises. Les framboises. Les framboises. Un citron. Un citron. Un citron. A, O, I, E, U, I, A, O, voyelle. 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 Le cours console, console, animaux, animaux. Un, le, une, la, des, les, un ours, un chien, un ours, un chien, un aigle, un aigle, un poisson, une grenouille, un kangourou, une grenouille, un kangourou, un lion, le lion, un lion, le lion, un singe, un lion, singulier, singulier, un singe, des singes, pluriel, une souris, un pingouin, un cochon, un lapin, un mouton, un serpent, une tortue, la tortue, une baleine féminin, une baleine, la baleine. Les consoles français sont B, C, D, F, G, H, J,
KLMNPQRSTVWXZ. Console. Les consoles. Les consoles. Exemple. Retrouvez les consoles qui manquent. Un chien. Un chien. Un kangourou. Un kangourou. Une grenouille. Une grenouille. Une grenouille. Un singe. Un singe. Une souris. Une souris. Un serpent. Un serpent. Un ours. Un ours. R. Un ours. Un cochon. Un cochon. C. Un cochon. Un cochon. Good. Merci beaucoup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Donc, j'ai essayé de terminer la première leçon. Donc, l'alphabet, c'est la première leçon. First one. Alphabet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. 26. 26 alphabet. 26 alphabet. Donc A, voyelle. B, console. E, voyelle. F, console. I, voyelle. H, console. K, console. O, voyelle. Console, Q. I, voyelle. V, console. I, voyelle. V, console. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. شكرا يا ربي على التوفيق والسداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله مولانا العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.